El hombre de enfrente parece haber salido directamente de una película, y todos lo llaman el One Punch Man de la vida real. Su físico es idéntico al del personaje de anime, posee el cuerpo más increíble del mundo, y lo que es más sorprendente, nunca ha utilizado esteroides. Ni siquiera se dedica a entrenamientos intensivos, ni participa en competiciones de bodybuilding. Simplemente le parece divertido mantenerse en forma. Lo más asombroso es que su dieta es completamente casual. No controla nada y come lo que quiere, como si su figura fuera directamente diseñada a la medida por Dios. Quizás un día descubras que realmente puede destruir cualquier cosa con un solo puño. ¿No te envidias ese físico tan extraordinario?